Hey, azir sürütülüp geldin mi? Aytar jağalığım var. Ayt, tıngdap körük. Sabın zavod pen semen zavoddun başkalar sizden atınızı arı jazıptı. Sonunda olar Kamsıbek'tin kakarı öştü de böyle bir durum eken? Sender eşkanday hareket jasamay otura beresindir mi osulay? Bizde kanday kokar var deyiz. Mana kavuşak basta mıy jok bolgan son onu kesip alıp tastau kerek. Menin aldıma isti tındırıp bırak kelindir. Tauğa alıp bar, kansırat. Sol kezde olar arızların kaytıp alatın bolat. Tüsündün be meni? Tüsündüm. Bar. Hey Malik, kalaysın. Ooo Mırsa, kalay bosa salay. Hey, turumu ne bolgan? Kazaklar siyak tamak bere almaydı, koy kucakta. Haa, orayı jakpagan eken koy. Mırsam, böten eldin adı böten el. Tül bilmege zım kıyın eken. Ne istep, ne koyup jürgenimdi özüm de bilmeyim. Malik. Мен сен жаққа барсам, қандай көмек көрсетесің маған? Жоқ, мырзам, келмеңіз бұл жаққа. Сіз ойлағандай, жұмақ емес бұл жақ. Нағыз еркіндік өзіміздің елде екен ғой. Міне шетелде жүріп, соны түсіндім. Эй, осылай жоғаласыңдар ғой сендер енді. Ренжімеңіз, мырзам. Мырзам. Эй, басты қатырмыш. Оның да тілі ұзарыпты. Менің атым Бектемір. Бек. Мына кішкентай тауарларың бәрі біздік. Қамысбек байқамай алып кетті. Бек? Қандай Бек? Бауырым қораға кірмей тұрғанда кеттім жықтым. Сен мен түсінбедің ғой деймін. Менің атым Бек. Мына кішкентай тауарларың барлығы менікі. Тынышынан алып кете алайық. Бауырым, сен айтқан сөзді ұқпай кеткенсің. Эй, Сұлтан! Эй, жетер! Жетер! Братан, бұл Бека десантникті екі ударымен өшірген. Қара суыт кестуім бар. Жігіттер, біз тауарымызды алып жүре берейік. Қамысбек мені қайдан тауы керек екенін біледі. Бахор, есеп шотқа ақша түсті. Қанша? 5 миллион евро. Жақсы. Ақшаны шешіп, есеп шотты жауып таста. Жиналыңдар. Келіс сөзге кешуге болмайды. Жарайды. Халил Мырза сіздермен кездескеніне алғысын айтып отыр. Біз де ризашылығымызды білдіреміз. Бұл жоба екі ел арасындағы қарым-қатынастың бастамасы деп білемін.
I believe that we will carry out culture event together, not only from political and economic point of view. Let's sign the document. Тек саяси экономикалық тұрғыдан емес, мәдени шараларды да бірге жүзеге асыратынымызға мен сенемін. Олай болса, қол қою рәсіміне көшейік. Аса мартабелі Халил Мырза. Қамысбек, мені кеше жердің иесі Айдар Бектемірұлы қол қою құқығымнан айырып, келісім шартты кері қайтарып, күшін жойғызды. Сен не айтып отырсың? What's wrong? What happened? Sabır. Sabır saktanızlar. Жердің иесі olsun da, сол күсімен жұмыстарыңызды ары қарай жалғастырсаңыздар болады. Таныс қойыңыздар. Айдар Бектемірұлы. Кешіріңіз, Халил Мырза. Біз бұл жобаға қатыса алмаймыз. Ей! Ұйымдасқан қылмыстық топ. Ақшамды қайтар. Ей! Әйтпесе, көзіңе көк шыбын үймелетем. Ей! Біріншіден, сен ол ақшаны қайырымдылық ретінде аударғансың. Құжатқа дұрыс қарамаған сияқтысың ғой, е? Екіншіден, мен саған төлеген 30 жылдық салығымның шығыны. Ұқтың ба? Аман бол. Жәре!